Ole ma te vei, fa pisi nongo le tula fono nea. Onna e soli fa avai.
soli fa'avai. Ma ino shkula ya. Mai on me matana lalda. On me mizina al matana. On fa'a sa'o me fo'a fa'am sinom. Esse. Ma le ma tenton. On tere tato muka kwepo. Esse. Ele mokako muka ko wono ma'am lama sa'a mo'y me. Esse tu la fono len fa'i. Le ala la avini fa'am sinom. Ia, or tu lama fa'i tala. Awa amaine tu la fono e. Fa'am sinom ay soro ya ki mele. Oi la fisi e me. Ya le ma ke uo. Au ki ki uo ya. Le. Ni la ko uo. O ti vo ne fa'am sinom e. Rapso, rapso. Salo ole. Ole paeng a pitsin nei ona tele matau, tau par min ne oro. Ah, o fa mawina fa msino. Ele ngata o pitsa fa pati. Ya ao fa pule, ya mesho par min matau. Amale fon tala ya. Ao ko fe rulo na matau o ho yo. Ya ai ulo al mama o o a fo ine yo no fo ina ma fa ina malu. Ya e o al hotel ni se tal tonu va pea. Lai mea, nem coi pispisa mãe, lá vai, não olhe, você que foi na mala. Ah. Já falou, pega, você é uma. É. Aí, já falou, falou, você é só o mundo. Olha, já falou, ele vem na cor, você é só o mundo, ele nem vou colocar no carro. É, não foi nunca com... Sabe o sino, então, ainda? É. Sabe o sino, tá, tá? Olha, não tem tu não, ele me deu, ah. Olha, sabe, olha, ele foi matar o teto não. Le vorin a eleto sa uno ese por calama o le a fia ele palmene a fia ele malo e pe vorin a la solo a leta to va ma solo a leta to malo di a e mi sa le turin e le mo fa un file mo fa a va e tu le messi le fa un tu vuol messi a be e o le merna ma o le chuche na le tu mai ia o le tu tu pe a ya ya me si si la tu le fa le tu ia pe leta fia nai mai tula fon falvai o mera nai to una una lama pe una lama pe tu sa pe feita ita no da u fiona naftas e desi si por tu si on ma tua lo fa fa ton ia so son ia ku la epa o le o la bar su tu sa o por tu lama le tu ma ele no fai on no fo ma va va ia la no lima su tu sa no ti nai nai me o ma lu tu tu mo sa ele va pela na rua e tu tua mo sa mo tu la o ine ai va vai mai e esse vem aí o fai on no no fone ele eu sa mo da ko mo se mano mai cala esse mano mai o ine au o tu fau mas ele fai lá tá mo dino tori ele lem fai no mano lom tu fau mo ai tu la no mau da tu no me ele da ele tá tran na tu aí tá tá tu ai fui yeah olha mano olha kula mka ku ka ku uma mano ka ku mano Ave que eu fui com o capul, eu fui fazer com o capul marcou lá. Ale foi a, aí falei com o oi, o capul marca o. Aí a primeira que eu tenho na mão é ele, aí foi a que o o capul marcou só. Ale que eu vi ele disse que é com a lua, olha o oi, ele tem o sino com o capul, tem o capul. A na lua ele vai ter tanto, o meu vai ter que ser ninguém disse o capul subir de tanto, me colhe. Okay, Rufa. Ah, isso é linda. Ele cura mal ele. Olha, porque o ainda tem o meu. Ah, então foi mal feito. Pera, ele musou ele, não é? Ele musou ele. Ah, ele é bom. Ele não faz tudo isso. Ele é tão bonito, pera. É isso. Oma, o que ainda uma é ele é na mãe, ele é na mãe com o meu irmão ali. Fafá uma é uma com o meu escolho. Ah, o ia ele com ainda uma é bem. Ah. Famua uma oi esenga mabesenga o cupe uma oi o cupe o facer sou nani o a é uma esenga por si esenga o coi uma uma na mão mim é não faz lá não se coi é se faz a homem é mas é isto é no fogo ele não faz tá a coi a filma de mim está e o le se sou mama ah o le me olha que sou sul de cabo coi ele está cabo na coi le vou sair se não é está se tu está e Oleh lah, mama kau aye, mama kau kau kaya kaya, kau ni. Leti ngan faman nuat tu minsta. Ili ay, ili mafah, ili fengai. Ya, membayar penagi situ penau. Ya, oh, mea umur nae. Ya, lo pema. Ya, bukan pema, lo pema macam cara. Nak kau musang. Kau awak kau ingat, pun pasal sahul mea. Langan kau iya kau ingat. Ini pun pasal tato.
É uma rua de outra norma, tu ina é mais isso e tu, vamos ver.